like him. You like him? Yes, sir. Ọlọ́run kú iṣẹ́. Uncle Sam. Uncle Sam. Wọ́n náà láìkẹ́ bẹ̀rẹ̀ ẹkún. Ṣẹ́kún ló yẹ kó fi dá yẹn lóhùn. Ẹ̀jẹ̀ kúrò ní. Ìtókù tá à ń sọ iná ni. Torí mo fẹ́ béèrè kankan lọ́wọ́ náà ní tó ayé tí à ń sọ tá àti ìsọ̀tọ̀ náà rẹ o. Tí bá mi rí rẹ̀ dán. Mi gbọ́. Tí bá mi rí rẹ̀ dán. Ó dáa, kí ni àti wọ̀kọ̀ sí? Ṣé o nífẹ̀ẹ́? Àmàjò náà bẹ̀rù gbà. Mo nífẹ̀ẹ́ dákú. Tí bá ti kú ráúráú. Tó bá já irun nọ́ọ̀sì. Tó bá já irun ẹ̀sìn mi lára. Màá jí. Kò sí màá jí. Màá jí. Ọlọ́run kú iṣẹ́. Ìdínkù rí wọn sọ.